arkadaşlar, bugün sizle otomatik havai fişek makinesi yapacağız. Lütfen videoya like atın, kanalıma abone olun. Çok abone ihtiyacım var. Like gelirse diğer videoya gelecek az bir şey ama. Neyse, şöyle bir şey, yani şöyle bir şey yapmanız gerekiyor önce. Şuraya sütunu biliyor. Yine kızılda şöyle bir yapı çıkacak. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple. Apple pen. Böyle haberleşmek için uzarken şey yapabilirsiniz. Pen pineapple. Apple pen. Dediğim gibi videonun başında